Hepinize bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ateş yaktık. Şöyle göstereyim ama küçük. Başka günlere yine yakacağız. Şöyle göstereyim. O bir çok güzel değil mi? Yani şunu pişiriyorum. Eğlencesi olsun diye şunun üzerine şöyle pişiriyorum. Hani arkadaşlar ellediğinde buna biraz soğuk. Onun için biraz ısınsın dedim. Elim yanıyor böyle yaparken. Bak yandı kızardı. Boyaya bak. Sen çeksene beni. Yanıyor bazen. Çakmakla yaktık. Yani şu kadar şey çıkarıyor ama oldu yani. Şey de yok bakın. Şöyle göster. Arkasında arttırma falan yok. Artı yapmışlar direkt. Opa. Tamam. Arkada annene şey diyor. Bay bay de. Arkadaşlar. Evet. Bak. Ne yapıyor? Sönüyor. Elimiz bayağı yani var ya. Baksana. Şurası kızarmış. Birazdan video çek. Arkadaşlar baksanıza. Kızardı şuralar. Şu biraz şey olsun. Sana yiyelim. Arkadaşlar bu arada video atmıyorum bayağı gündür. Çünkü öbürsü videolarımın yüklenmesini bekliyorum. Şimdi bir gün çünkü bir de yarın en az böyle akşamüstü falan atabileyim, okula gideceğim. Televizyonlarda haberlerde görünüyordur. Hep böyle okula gidiyorlar aşılar falan filan. O yüzden yarın akşamüstü falan çekebilirim. Haberiniz olsun. Bugün günlerden ne? Pazartesi kaçı? 21 Eylül pazartesi bugün. 22 Eylül'de bir videom daha gelecek. Hani bayağı uzun sürdü bu arada. Yani bu videoyu izleyiniz bugün çok geçmiştir. Hadi bay bay de. O zaman bakayım bir şunu yiyelim. Bay bay.